Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Það að síga á seinni hlutann hjá okkur. Við ætlum að enda á tónlistaratriði eins og svo oft áður. Og til mín eru komnir ansi góðir gestir. Velkomin Karó og Pétur. Takk fyrir það. Þið eruð á svaka tónleikaferðalagi. Já. Ekki eldri en þetta. Mér skilst þetta sé svona fyrsta kannski unglinga tónleikaferðalagið. Það það sem við höldum fram á næsta kosti. Svo við vitum. Já, svona skipulegt tónleikaferðalag með svona ungum tónlistamönnum. Já. Og þið eruð, þetta eru jólatónleikar það ekki? Jú. Það eru jólastemming. Mm. En þið eru ekki búin að, þið eru ekki byrjuð, þetta eru ekki alveg brostið í gang. Enda. Nei, fyrstu tónleikarnir eru sér að 29. nóvember í Borganesi. Í Borganesi, já. Þið ætlum bara að taka landið á miðin. Já. Það er daldið þannig, sko. Og hvert farið þið svo? Borganes? Við byrjum í Borganesi og skjótum svo rétt bara til Reykjavíkur. Að syngja fyrir Barnaspítala Hringsins í Hörpu. Já. Það verður rosalega gaman. Já, mjög spennandi. Með, svo... með fullt af fleiri fólki þá eða er það bara skilst að við séum eina tónlistafólkið. En svo einhver önnur atriði. Já, svo fyrir við á Bíldudal, Bólingavík, sem að spila jólahlaðbari þar. Þingeri. Þingeri. Svo komum við norður, Akureyri. 12. desember. Já. Það það sem við ætlum að tala svolítið hérna meira eftir. Já, 12. desember. Og við erum líka desember. Á Grenivík. Grenivík, Blöndósi. Eitthvað austur, farið eitthvað austur? Nei, því miður. Það bara næsta ári. Kannski næst, já. En þetta alveg hvað? 11 tónleikar eitthvað svoleiðis? Já, þetta eru 11 stykki. 11, já. Og hvaða lög að fólk vona að heyra? Er þetta nýtt eða gamalt? Eða? Svona nýtt og gamalt bara í bland. Við náttúrulega tökum svona klassísku jólalögin, hann Ari allar syngja fyrir okkur. Já, hann Ari með ykkur. Ari er með okkur, já. Hann Ari Ólafs ætlar að slást í för með okkur og túra landið aðeins. Eurovision fari. En já, hann sem sagt ætlar að syngja til dæmis svona Óhelga nótt og þessa svona klassikera, sko. En svo tökum við einnig lag sem heitir Æskujól, sem er eftir lag eftir mig og text eftir mig og Karolínu. Nú þarna frumflutningur bara á ferðinni. Frumflutningur, einmitt. Er það lag sem þið ætla að flytja hérna eftir kannski? Hárri. Spennandi gríðaleg. Þannig að þetta svona bæði gamalt og nýtt. Já, bara svona allt í bland. Og dagskráin alveg bara geirneldi eða þetta ennþá svona sveigjanlegt eitthvað? Þetta ennþá heldur sveigjanlegt. Kannski ekki með tónleikana, en sko... Svona, við erum ennþá kannski að velja og hafna þess með lögin, sko. Sjá hvort það eitthvað virki eða ekki. Já. Og þið ætlið svona, það ekki að fókusera á kirkjur? Þið ætlið að flytja þetta í kirkjum mest eða hvað? Jú, svona aðalega. Einhverju staðar þar sem við erum á öðrum stöðum. Já, landnámssetri eða ekki? Landnámssetrinu, jú, og skrýmslasetrinu á Bíldudal. Já, já, já. Það svo verður við kirkjunni, já, einmitt. Akkurat. Kirkjunni hér á Akureyri. Já, Akureyri kirkju. Ísafjarðarkirkju. Blönduóskirkju. Fríkirkjun í Reykjavík. Kirkjun á Grenivík. Já. Jú. Frábært. Svona aðalega. En hvað, eru þið búin að vinna mikið saman í tónlist? Þið þekkist eitthvað smá eða ekki? Jú, við, náttúrulega, hvað, við kynntumst fyrir svona 3 árum. Já, fyrir vestan. Já, fjölskyldunar okkar eru sem sagt, hafa svona verið dálítið vinafjölskyldur. Já. Og við tölum oft hérna, fyrsta skipti sem við svona reyndum eitthvað að verða vinur og það var í félagsvist heima hjá öðru vinafólki jól og við vorum að spila í sama liði minni mig og ég var eitthvað að reyna svona að spjalla við hana og svona bara reyna eitthvað að vera vinur þinn en hún var ansi feimin en svona hefur ræst úr þessu hjá okkur og það kannski kom til vegna menntaskóla leikritsins Pétur var svo formaði leikfélagsins og var að setja upp Konungu ljónana Gaman. Og það var svona tengdist við aðeins meira. Varst þú að leikstýra? Ég var ekki að leikstýra, ég fór með þess að aðalhlutverk líka, Simba. Já, já, já. Hún lék... Varstu mömmuna? Mömmuna. Já, mömmuna. Já, já. Sara Bínu. Mamma. Sara Bína eða Bína. Eða Fína eða eitthvað. Annarkort. Annarkort, Bína eða Fína. Það er eitthvað svo liðis. Og hver er þið stödd í lífinu? Er þið ennþá í framhaldsskólanum? Ég er að klára núna í vor. Og ég kláraði sem sagt í vor. Síðasta vor. Já.
Og hvað ætlið þið svo að leggja fyrir ykkur? Er þið komin að ákveða það? Er það tónlist? Mögulega. Ég byrja að minnstakosti núna í janúar í Listaháskólanum fyrir sunnan í söngnámi. Ok, frábært. En þú ert líka píanuleikari, ekki satt? Jú, ég... Þú er að píanu? Píanóið hefur eiginlega verið svona aðal hljóðferri mitt bara síðan ég var 6 ára, erfist, þannig að það er... Og nú ætlar að bæta söngunum. Of mörg ár. Já, en já, ég er búin að vera að syngja væntanlega bæði sem Simbi og hérna. Já, algjörlega og hef verið líka í klassísku söngnámi fyrir vestan hjá Sigrúnu Pálmadóttur. Og syngur líka tónleikunum. Já, já. Ert þú bara í söng eða ertu líka hljóðfæri? Já, ég sem sagt líka búin að vera í söng hjá Sigrúnu Pálma. Og langar þig að leggja söngin fyrir þig? Já, mögulega. Ja. Það er svona planið alltaf. Spennandi, það kemur allt í ljós. En fyrst að klára þessa tónleikaferð og þið verður pínu lúin kannski jólin. Hvenær eru síðustu tónleikarnir? Það er heima á Ísafirði, 19. desember. Þá komist þið í langþrá jólafrí. Þá, já. Þú ert að gera þetta með kannski prófatörna? Já, akkurat, já. Hvernig fer það saman? Ertu búin að skipulegja því vel? Já, ég er búin að púsla það saman, sko. Sleppur. Vonandi þetta gangi upp. Heyrðu, við ætlum að fá að heyra frumsamið lag. Vil ég segja ykkur eitthvað meira þetta lag? Lagið heitir, já einmitt, Æsku jól og er bara samið sem svona titillag dálítið tónleikana. Textin, hann varð allt í einu eiginlega svona hálgert ástarlag. Já. Já. En þetta er svona nei. þetta er svona melankólískur svona æsku texti. Já. Sem þið syngi saman eða? Já. Já. Og Ari þá með okkur. Og já, er þetta svona upphafslagið á tónleikunum? Kannski ekki upphafslag. Nei, það eftir að kannski alveg að ráði. Það eftir að finna út úr svona ljós. Loka röð, sko. Herri, takk kærlega fyrir að koma í þáttun og segja ykkur frá þessu og gangi ykkur vel. Við minnum á Akureyri 12. des. 12. desember. Í Akureyri kirkju. Og svo er það Grenivík líka og... Blöndu Grenivík og Blöndós. Og bara landið miðar, minn. Miðarinn og Tix. Miðarinn og Tix, æsku jól. Takk kærlega fyrir að koma og hlakka til að heyra lagið ykkar. Þannig ætlum við að enda þennan föstudags þátt. Takk fyrir að horfa. Sjáumst aftur að viku liðinni. Verðið sæl. Hey, í dag draumi ég sný á leið til þín. Situ.